Studençeskaya 14 soqağında yerleşken Qırım televideniyesiniñ binası Beyaz holda Qırım Bank tarafından yaş qırımtatar ressamı İsmet Şehzadeniñ eserlerinden tertip etilgen serginiñ tantanalı açıluvı olıp keçti. Sergini performans İshodnen ressam özü açtı ve kelgen musafirlerni resimlerini numayış etmege teklif etti. Performans qırımtatar milletiniñ tarihında eñ ağır künlerine bağışlana, millet sürgün olunğan kününe, on sekizinci mayısqa. Bu performans insannıñ yüreginde çeşit türlü duyğular doğura, pek acınıqlı ve ağır teessurat qaldıra. Millet viran, Qırım viran. Bunı bugünki künümiznen de bağlamaq mümkün. İsmetniñ eserleri teren manalı milliy duyğunen siñgen. Ressam, Alla yaratqan dünyanı öz qasevetleri arasından köre ve öz işlerinde açıq-aydın ifadeley. Türlü mevzularda yaratqan eserleri hüsn-cemal Qırımnıñ keçmişi ve bunen beraber halqımıznıñ bugünki ömürini, çeşit ayat problemalarını, onıñ diniy, milliy ananeleri, urf-adetleri, insan sevgisiniñ çeşit renklerinen aks ete. İsmetniñ er bir resimi ayrı diqqatqa lâyıqtır. Şimaliy aziz, Qapı, Zıncırlı medrese seriyasından, Qırım natürmortı ve başqa. Amma İsmetniñ Feniks quşu resmi insannıñ teren tüşüncelerge daldıra ve büyük bir mana taşıy. Bu efsaneviy quş. O öle, ğayıp ola, lâkin bir vaqıt keçken soñ külden tekrar peyda ola. Alla bizim milletimizni Qırım toprağında yarattı. Demek, Vetanımızda yaşaycağımızğa eminmiz. Şu eserler vastasınen İsmet Şehzade öz içki duyğularını ifadeley, olarnı köre bilmek ise seyirciniñ ustalığına bağlı. Bek enteresan tarihımızdan bu sanatımız kelgen. O sanatqa yaqınlaşmaq bizim vazifemiz, o kültürge yaqınlaşmaq kerekmiz, o olğan kültürge. Em de tek olğan degil de, o fikirler. Ne qadar fikirler olğan edi. Onı biz çoqsun coydıq, ebet, bu bizim tarihımız. Em de ne qadar biz onı yahşı bilsek, o qadar dünyanı da yahşı bilermiz. Em de başqa çet memleketlerden de, men baqsam mına şimdi, bir çoq adamlar, şay iskusstvovedler, ressamlar, Yazıcılar da, olar bizim milliy milliy şeylerni baqqanda, milliy bir-eki, onı başqa, başta duyasıñ, onı tek bizimkiler añlamaq kerek, lâzimdir. Amma soñ olar, olar da baqqanda, öz fikirlerini, duyğularını aytqanda, duyasıñ, bu ne qadar öz milletniñ yahşı yapsañ, ne qadar öz millet, ne demek, sanatkâr, Bu medeniyetni köterse, ne qadar onı yahşıdan, güzellik tarafından körsetsen, em de o qadar başqa çet memleketten bilmey, bu milletniñ problemlerini bilmegen adamlar da, olar episin yahşı baqarlar, episini añlarlar. Epiñizni Qırım televideniyesinde açılğan sergige davet etemiz ve bekleymiz.